Bwega sana mutegeri Weru TV, no tuwona, twina ndani ya studio, twina Father Francis Limurua. Karibu sana. Asante. Ndani ya studio cia Weru TV, baba nontu bwa kwona kanya na gukinya. Na ingwitikia miaka iu ukara Meru, kumenyamenya Kimiru kuu, no twarie Kimiru. Na mbere ma, ndienda gukwa kanya ugite introduction kiri maybe muntu uria utikuiji, utwire mariitwa jaku na ugwimbi ugita. Ni bwega muno, athikiriri kana ategeri. Ategeri. Ni mbitagwo Father Francis Limoriwa. Niciaritwe tariki 23, mweri wa gatatu, mwaka wa 1956. 1956. Kundu gwitagwo Moshi, Tanzania. Niokire, nikarite Tanzania na miaka 16, no njiokire bururi wa Kenya, thukuru imwe irari aja Meru itagwo Thai High School, 1973. Uguo, nukwona ati ni njikarite Meru kuma 1973, ni ti mugeni, tondu kinya Madam Stella Wanjira atiwe nwashiritwe 1990, uguo we ni mwana wakwa. No we ni munene kuri ni. Uguo ni njikarite aja Meru, 1973 nithomire, nithiite seminari nene, kuria Western, kundu gwitagwo Mabanga, na Nairobi. Na ndathomithia seminari ya Nkubu kuma 1982 kinya 1987. Kuma 1987 ndirari mwena wa Isiolo, ndirari vatiri mwena wa Isiolo, kuma 1987 kinya 1998. Kuma 1998 ndirari aja Meru, aja kwa Musikavu, na ndambiriria, ndaruta ngugi ya kuteithia mahospitali. No nie nionire wira uria mwega ni uria wa kuteithia ana ba street chokora. Uguo kuma 1999, niambiritie thukuru no itagwo Saint Francis Children's Village, hau Nchiru. Na Father, ugikura no iji uguo urenda kwaba atiri? Eni. Ugikura kuma wi kaana kanini, ugikura kuma inya wi Tanzania? Eni, nie ndiria ndira na miaka 5, ndirari altar boy kana altar server, kuria Tanganyika, kuria Tanzania, kuria Moshi, na avatiri betu barari avatiri athungu kuma America. Na ni nikwenda kumwira ati ni ndiite kinya America, kucaria avatiri uria aumite parish yetu, uria wa muthia, no ndinamwona. Na ugwita Nchiru nontu nio utwire mwankira nandi. Wetire wambiria Nchiru from scratch, kana kwethire yaki, kana natia wambambiririe Nchiru? Ndiambiritie Nchiru kuma zero. Na ndiambiritie Nchiru, ni ndirari aja kwa Musikavu aja Meru, Cathedral. Na wira wakwa urari director wa medical facilities cia diocese, hospitali ino ukwona inene, Tharaka, twina Saint Ursula, Nkubu Hospital, Chuka, Igoji, Tigania, Kirua, na dispensary cionthe. Ndirari medical coordinator wa diocese. Indi riria ndaruta wira ucio, ndatirimana na ana barabaraine, Ameru barauga ni chokora. Baranjuria mbi mugate. Ndauga ri, ukanengera muntu mugate umuthi ri, na rucio akaria mbi? Ni ndaririkana a Chinese marauga, wanginengera ikuyu umuthi, no wanginengera irio bia kuria umuthi. No wanginengera huku iria ya kugwata, no wanginengera irio bia mithenya yonthe. Uguo ndauga kitu kiega kia ana ba ni kithomo. Uguo kuma 1999, ngikiruta wira ucio wa hospitali, ndaira Musikavu ni nikwenda kwambiriria thukuru ya kutethia street boys. Aranjira ri, ni bwega, no ucarie mugunda. Ndacaria migunda aja na aria, kura muntu umwe etagwo Mister Njeru. Aranginengera mugunda hakui na Ruiri. No urari mugunda eka 2. Ndona eka 2 ri, itikumba kutethia kwigana kwaka thukuru. Uguo ndatirimana na vatiri wa Kianjai, aitagwa Father Morris Murangiri. Aranjira hau Njiru, haina ega 30 ya diocese. Ndauga ino nio nigaka thukuru. Uguo kuma 1999, ndambiriria na ana mugwanja. Gutina thukuru, gutina mbi. Zero, ana mugwanja. Ndambiriria iguru ria mwembe. Ndauga hau, tukatirimana, tukambiriria thukuru. Anini anini ndambiriria kwaka, ndambiriria kwaka thukuru narua ina aana 450, 450. 50. 2003 ndambiritie thukuru yare. Na ino ndambirite kwaka anini anini, narua twina are 375. Uguo ni witikia. Andu maranjira ukauruta mbeca kuuma ku. No thiini ya uturo bwakwa, nimenyire kindu kia bata ni witikio. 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 Na wina witikio, gutina kintu kiria gitikombeka. Nie aciari bakwa banjirire untu umwe. Banjirire ati, we ni watwika vatiri, ndatwika vatiri 1983. Maranjira ri, umenye thiini ya uturo waku, mwana munini, muntu mukuru, na muntu murwaru. Antu baba batatu, ukamateithia, ni ukarathimwa. Na tondu ni umenya ati muthenya umwe we urari mwana munini, na muthenya umwe ni ukatwika mukuru, na muthenya umwe ni ukarwara, na antu bangi bagaguteithia. No narua we wina vinya, teithia ana bau, teithia antu akuru, teithia antu arwaru, una ukarathimwa. Na nie ndaona ndathimi mithenya yonthe. Ntina thina. Mutegeri wa Weru TV, uju ndiri studio cietu ni Father Francis Limoriwa, kuma Nchiru Parish. Na ninkwenda mono maybe umuuria kiuria gukurukira 40321. Ututere na mbere na rwari rwetu ukethira, kana umuurie kiuria. 40321 nio namba yakwa ya SMS. Na maybe tukieta na mbere na kwaraniria na Father. Father, no mpende mono gukuuria uria wi nwithairwa kwina antu bagutetheria na baba, kana ugwe ujukagia ana atia na natia ana beja Nchiru na natia ubatethatethagia? Mbere, tondu ana ni barauma kuuma bururi yonthe ya Kenya, no narua ni kuuma Meru. Mbere nie ndaeta thiini ya tauni kana Meru, ndaikira arimu bakwa, baoshe nyumba, baikare, baikare mweri umwe kana mieri igiri, maoke na ana 10. Uguo rehabilitation yakwa irari ati ni thiini ya tauni. Nie ndaruta mbeca kuuma arata bakwa, kuuma Kenya, kuuma Italia, kuuma German. Uguo style ino turaeta na mbere, turaona ni iratukosti mono. Ndambiriria kuria charia, ndina mugunda, eka 70. Niakire hau charia. Niakire hau kanyumba. Niguo mwana akiuma Mutindwa, akaeta kuria, akaikara ku mweri umwe kana igiri kana itatu. Indi ira ai sawasawa, agauka thukuru kuria Nchiru. No indi, miaka ino 5 ithirire, kaunti ya Meru nirangitithia mono na njira ino ya kuosha ana kuuma Mutindwa kana kuuma Maua kana kuuma Nkubu, bareta kuria Charia, bagaikara kuo, kuuma kuo, bagauka Njiru. Turauga ati tauni ni ta hell. Haria Charia ni purgatory, na Njiru ni heaven. Ukuona uturuga. No ana bau baina thina tondu baingi batikwenda kuthoma, batikwenda, bakwenda mantu ja uturo uria utina sheria. Nondu turaeta na mbere bwega tondu tukiaria narua uguo ri, ana babaingi bai kinya technical school, bangi bai university, na babaingi baraeta na mbere na uturo mwega wa kithomo. Na Father, nujukagia ana baria ba ntigwa na ana bena murimo jwa mukingo. Maybe na ni aba ni ana bakwenda special care. Muntu no aciurie ni atia umenyaira twana turia? Nie ni ndina witikio umwe. Ndamanengera quality, into bibiega. Nyumba cia kumama ni ciria cia quality. Birio bia kuria ni quality, kithomo ni quality. Tondu nie ndauga na kithungu, serve the poor with dignity. Yeah. Utethie muntu uyu aina thina, umtethie ta citizen tawe. Ti umconsider ta second citizen. Uguo nie ri, ndamama na ana bau, irio biria bararia, ndaria nabo, ngugi twaruta nabo, ni ndamathomithia, turaromba amwe, turatura amwe. Uguo ukiona thukuru ta yakwa, ana baratura ta family, twi family. Nie ni ithe wao na nyina wao. Arimu baria baraoka ni kinya bathithie uria ndikuthithia. Nie ndauga ri, Do what I do, not what I say. Uguo baraona mfano wakwa umwega, barangithingata. Na Father, kwi kiuria kimwe nkwona inya muntu akiuria aja, Nchiru withairwa ina cukuru ing'ana, niyo primary, secondary, kana ugwe withairwa wakite mitaratara ing'ana? Uguo twina mbere, twina cukuru ya Saint Francis, itagwo Saint Francis Children Village, twina section ya nursery, primary na secondary. No tondu ni rehabilitation, mwana akitonya aria ri, atina foundation, ukamwambirithia kuma nursery, akathiria thukuru ya nursery, na kiumia kimwe, ukamwikira class 1, na mweri umwe, class 2, ukathia uguo, itagwo na kithungu accelerated learning. Thukuru iria ya Saint Clare, Saint Clare Girls, twina thukuru igiri, twina primary na secondary. Ari. Cukuru iria itagwo Saint Philomena, ino roju tukaona bwega, niambiritie kuteithia aana ba HIV, tondu muthenya umwe, youth bangi baranjira ri, murimo wa ukimwi tukamithiria na kutiga antu bonthe baina HIV, baina virusi bakwire. Ni ndauga ti uguo. Kintu kiria kia bata, kiria kiega ni rwendo. Rwendo rukathiria ukimwi. Nio dawa ya rwendo. Rwendo rukathiria thina ya ukimwi. Tondu wina rwendo, ni ukatura kuringana na mutaratara uria twanengeretwe. Uguo nambiriritie thukuru ya kuteithia aana bonthe baina virusi vya ukimwi kuma 1st of October 2015. Na nturaeta na mbere bwega, ndina aana 160, 160 HIV. No tutina thina. Tondu kitu kia bata tu kiria twinakio, maratumira bwega ARV, na nie ndina supplement cia hali ya juu. Ndatumira black seed. Black seed iria waigua ati nikomba kuthiria mirimo yonthe ni gikutu itikomba. A black seed heals or treats all the diseases except death. Ogo ana bwakwa baratumira black seed oil. Except death. Yeah. I love that. Ndatumira black seed powder na honey. Ndamanengera kiroko na kifwe. Ana bakwa batina thina. Ukatonya thiini ya thukuru yakwa, Saint Francis, Saint Clare, Saint Philomena, gutina muthenya turaeta hospitali endi twi arwaru. Na nie ni ithe na nyina, ndina ana ta 1000. Tondu ndatumira supplement, ndatumira ana bakwa bararea makuyu, fish. Turatumira black beans, njabi. Njabi. Njahi, turarea njahi. Turarea green grams. Turarea cowpeas. Turarea wheat, millet, na balanced diet. Balanced diet ya iguru muno. Turarea black jack itagwa atia na Kimeru? Manyugunyugu. Minyugunyugu. Ii. Tondu iro niratethia thakame na mbi. Uguo ana bao ba group ya HIV batina thina. Uguo bareta thukuru ta aria bangi, ndina kinya baria bai form 3 na arwa, na ndiguciria, twete na mbere uguo, ni nikwenda kuona ati gutina mwana araona thina thiini ya Meru County, Tharaka Nithi, na Isiolo, na Samburu, ni kuuga our neighbors. Okay. Na Father, kwina rugono agitite ibiumia biiri biathira riu urari Samburu? 2, 3 weeks ago. Na kwina rugono rwagitite rwa magegania mono rwa kugira kari kaguri Samburu, na wajukie tua, weta no wacokie ruracio. Maybe no utwe ga story kau, nontu i ga story karetere very interesting feedback. No utwe karugono kau na aria kambiri na wonere kari kau, na akejire gakwira kena thina kana what happened? Kari kau karari na thina. Tondu atunyire thukuru 2016 mweri wa April, na indi iria aeta holiday, araoka ina mirimo ino ya secret. Na nie turamaka mono, turauria ni atia mwana uyu. Uyu akona mirimo. Uguo, arimu bakwa matron araria nake, aramwira uhoro ucio. Uguo mwana ucio muthenya umwe turari thiini ya kathiguku, aikarite hakui na nie, turambirira kwaria, arambirira kunjira thina wake. Ndaria nake aranjira mantu jaria ni thiini wa uturo wakwa ndinaigua. Ati muntu uyu ni violent. Munyame muua sasa. Ni violent, aramu abuse, aramwira ndeto inyingi. Na nikio gitumi ndaira mwana uria. Kana kare 13 years, eh? Karari 13 years, turaria nake ndi iria arari 14. Yes, arari 14, mwaka uyu wa 2017. Okay. Uguo naye aina 2015. Uguo, kuma 2017 ndambiriria kuona ningamutethia atia. Mbeca ti thina, mbeca ni tukaona. No antu bau ba Samburu maina mila, custom. Na custom, ni ukuona custom ni miaka ta 100 kana 200, Untwire buriki. Kuthiri, kuoka muthenya umwe uge ati, mwana uyu ningakunengera ng'ombe ciaku na mbeca ciaku, aete thukuru, ni thina. No, ndambiriria negotiation, ndambiriria kwaria na anene ba Samburu, thiini ya mantu ja mila ciao. Nda consult na athomi ba Samburu, baranjira ri, tondu we Father Riwa wina ritwa ririega, niwe tu ukomba gutethia mwana uyu. No ni kinya wone ati security ni karite bwega tondu antu bakomba gucenjia. Uguo nie ndeta na mbere kwaria nabo, twakinya antu baranjira itikumbika tondu ni mila yetu, na we wikare na mila yaku. Ndamaira ni sawa sawa, no mwana uyu ningamutethia. Kuma 2017 nda block mwana matikumwona. Wamwitha nandi gwatuika. Uguo kuma 2017 atikuma kuma thukuru. Uguo twakinya 2018, kiambiriria kia January, no, 2017 August, nindite Oldonyiro gutirimana na muthuri uyu. Ni ndatirimana nake ndamwira ati, ti bwega, we wina atumia batatu. Na nuramwosha mwana munini wa thukuru. Ni kinya tumunengere kaenda nafasi, tumunengere nafasi. Muntu ucio arambiriria kwigua kiria twega, ecstasy, na ni kuuga atia? Arambiriria Kung'enta? Tukiaria nake, arambiriria, nindatonya thiini Land Cruiser, ndainuka. Ang'enti, akakasirika. Ni akakasirika. Akaanza kuwa na ile tunaita mori. Kupanda na mori, kupanda na mori, akapatwa na kwa vile hasira. Ako na ile rungu, anaweza akakupiga nayo. Mi bahati nzuri nilikuwa na gari hapo, nikaenda. Sasa, ndambiriria kwaria na athuri, ekuru, ni ekuru? Ba tribe, barauga ati mantu jaja atikumbika, no ndamwira ri, narua ningeeta Nairobi, ndaikira kesi kotini, polisi pakeja, mukagwatwa, na ithe, na uncles, na mbi, na nie ningainuka na ndege ya mbere kuma Isiolo, ndacoka Tanganyika, no ndariria ngugi yakwa. Bakauga mantu ja, na ndamwira, nukaeta jela miaka 15 kana 20. Hau akambiria kuchenja, akauga ri, no, nie ntikwenda uguo, munginengere ng'ombe ciakwa na mbeca ciakwa, ni ntina thina. Uguo tukauga ni sawa sawa. No, nindauga antu bau ti bega. Tukeeta kuria na ng'ombe na mbeca. Butiukira inya warriors bamwe bethaga na bunduki. But tugacoka atia? Uguo ni ndaika style imwe. Style imwe, ningaoca, ntigweta na motoka yakwa. No ndaira chief, baoke ofisi ya gauku Meru, turaria na chief, tukaria mantu jao jonthe, nikamwira ni mantu ja thiri, uguo tutondeke bwega. Chief bakangira gutina thina. Uguo tukauga ni sawa sawa. Tukauga tutikwenda mantu jao jaonekane muno na polisi na mbi ta show. No nie na njira nguvi, ni ndacaria motoka itatu ya Asomali. Ndauga tontu antu bau ni bakumenyana. Ni, Somali na ti arata. Samburu, ibaijene gwe Samburu. Uguo, uguo bau bakamenya uria bakaeta na motoka ciao na gucoka. Uguo bakacaria motoka itatu, na mwari, na arimu ba thukuru, atumia, na sister bairi bakauga tukija, twite tukiromba, Mwathani akatwa. Uguo tukaeta, twitire, twakinya hau, Mwana aikarite thiini ya motoka imwe iri tinted utikumwona, na ndereva umwe, ni antu baici mantu ja gwera na mbi baikarite o. Tukauga antu ba bakaumba kuchenjia kana batikwitikira. Mambiriritie ku complicate, turaria uhoro wa ng'ombe mugwanja, marauga ni ng'ombe inyanya. Twagura ng'ombe mugwanja, muntu umwe arachenjia, ausha ng'ombe ciake ijiri. No nie kuma Meru, nimenyere mantu jakaeta uguo uguo. Ii, no wari prepared. Uguo ndauga na, ndi na mbeca ya kwigana. Kiria akauga, nkamnengera. No nie ni mwana nkwenda gutethia. Uguo takinya hau, tura sikukuu yonthe, irio bia kuria na ruji na mbi, ni nie ndagura. Uguo antu baikarite bwega, barari na mbara, nukwona kuria guti na bia kuria, uguo bakira antu babaingi mono, gutikirira mantu jao, bangi baokere ni kuria, bararia bwega, turaria bwega. Ndacaria muntu umwe wao, aiji kwaria Kithweli na Kithweli, namwira, "We ni ugatwika my representative, uguo ni ntina kwaria." Tukire aja, agenda ni imwe, ni mwana uyu, tumcokie thukuru, na mamukire dowry yao. Uguo, niamukirite, twathiria, twekira thina motoka, twacoka Meru, na uturo ni uraeta mbere na bwega, na ni niguciria hau, ni kwenda kuria antu bonthe, tutige kwaria, tukiuga itikumbika, tuge, twina witikio, ni kwenda gutethia mwana mwari, muteithie, na we ukorwe wi tayari ku sacrifice uturo bwaku. Na maybe Father, nontu guti safari iti mathina kana challenges, i challenges iriku ukurukirite so far kiri mission yaku? Thina mission yaku? Ngugi iria yonthe wita, kwithwa kwina challenges. Wa mbere ni ati, kuma indi iria njikarite mwena wa Isiolo, challenge yakwa irari security, tondu muthenya umwe, we turauga bandits. Bandit utikumenya ni muntu wa kuma ku. Maina bunduki, mara kuthithia atia? Makuratha. Yo, that was insecurity. Thiini ya mwena wa Isiolo kwikara kuria, kwita Merti na mbi. Miaka ino njikarite kuria, miaka 12, utina thiri, utikumenya ati rucio ni atia. Narua ntikumenya kwikarite atia. Na muthenya ucio tuthiite, nirari nimbiji ati tukiita, tugacoka ni Mwathani. Ni Mwathani. Wa keri ni ati, nie nikwenda kuuga ati, gutina challenge nionire inene tondu nie ndi na bahati imwe. Andu ni mamendete. Indi iria ndaruta ngugi ciakwa na thirikari of the day. I call it the government of the day, the leaders of the day. Uguo, ni ntina thina. Kwou mantu jaku jeta smooth. Andu ni mamendete, thirikari ni yendete, twina governor, governor wetu, Kiraitu, ni murata wakwa. Indi imwe tutari na stima haria Njiru. Nithiite ofisi cia minister, governor, indi iria arari minister wa energy. Njikarite kuo. Wamwira, "Ni baba, inkwenda stima." Na niokire kuria na nionire stima. That's good. Indi iria last government ya Governor Munya. Ni ntina thina, ndauga, "Governor, ntina bia kuria," arauga, "Father Riwa anengerwe bia kuria." No narua, ntikwenda kudisturb Governor Kiraitu, ntaetera muthenya ni ugakinya, tondu twikiambirite na ti bwega, mathaa jonthe within ya ofisi ukicaria uteithio, ni kinya witethagie mbere wa kuteithua. Ii. Na Father, mbere mburirua ntuku ya ruju numbirite wina kiatho, na maybe no tutaririe mbio yongwa, kwa ufupi, naona saa kidogo inatupiga. Rojo, ni kwenda antu bonthe baone ati ana baa baciaritwe na virusi vya ukimwi bakomba kuteithwa. Tondu iti twi arathimi, we are blessed. Uguo rucio ni ta launching, ni akire nyumba ya mbere, itagwo Saint Philomena Homes of Hope, ni kwenda bana batonye kuo, na antu bonthe baone ati wina witikio, na ni kwenda kuteithia ana bao, ni tukomba. Indi nikio gitumi. Na nkithoma SMS ing'ano nande, ona huyo father mwambie tunampenda sana county. Hello, say hi to our dad, Father Francis. I salute him. I'm what I am today because of his fatherly love and care. Atirauga nu, lakini gagugucokeria nkatho. Father Riwa is doing great work to humanity. If we get many more people like him, this world will be a heaven. Thanks for the many lives you've touched. Ni muntu wa Kianjai, aetagwa Muthaura, gucokeria nkatho. Ungi akauga, Kinoti Patrick Kamachege, "Congratulations, Father. May Almighty God grant you more strength and wealth that you may continue serving his people." Na kwina muntu ukuga no wende mono kugutetheria kiri ngugi iria witaga, omba gutethatethia atia? Mi ni kwenda kuria antu ba Meru bangiteithie na njira ya irio, Irio. Matunda, mbeca. Niombe kwaka nyumba inyingi ya kuteithia ana bonthe ba HIV positive, baria ba street na are. Uteithio ni na njira inyingi. Ii. No makiria ni mbeca. Muntu no ena mwanka nchiru, gakuria uria omba gutethatethia. Namba yakwa ya simu, tondu ti bwega wikire cost ya kureta into biu njiru. Namba yakwa ya simu ni komba kumanengera, 0721264690. Ukatuma mbeca na M-Pesa, kana ukaeta benki ta NIC, kana ABC, kana Diamond Trust, uka account ya ukombe nchiru. Mwenye ataweza anaweza kuja Njiru. Sio mbali, ni kuja kusalimia watoto. Alafu utaombewa na wewe utafurahi. Asante sana, Father, kwa kupata wakati kututembelea, na ibwega sana nontu bwa kuona kanya. Lakini anthome SMS ijiri cia nkeni aja. Hi County, kethia Father mono, Mungu ambariki sana, na hata tunamkaribisha hapa Chogoria, na sisi tutampea vitu aende apelekee watoto. Ni Benson Bundi kuma ntere cia Chogoria. Mtu ugwitwa Mwenda akambira, "He, huyo father anafanya mambo mengi, nitajaribu nimtembelee." Ungi akauga, "What, umeachieve ndoto yako so far in life?" In fact, I'm very happy kwa sababu hii ya HIV, ya kusaidia watoto ya HIV, watu walikuwa wanasema nitafungwa, watoto watakufa, lakini Mungu akanisaidia, nikajua madawa ya kienyeji ambayo yanaweza yakawasaidia. Nithomire mantu jamaingi muno niuntu wa madawa ya ti miti shamba, ni into biria twinabio migundine tukomba kutethia ana, na kinya andu agima. Ni nthomire mantu ja black seed oil, olive oil, turmeric. Ni ndatethia antu ti aja tu, kinya thiini ya mweri, ntuku igiri, ndaeta Arusha thiini ya hoteli, ndatethia arwaru. Uguo ni guciria hau ndakinya HIV, I have no fear, that is the climax. Na narua, ni kwenda kuuga ati ndina mutaratara wa gwaka ka village ka holiday, ana ba kuma Meru, ngimatwere kinya handu hetagwo Tanga kana Pangani, kilomita 200 kuma Mombasa, maete maikare holiday yao, kiumia kimwe kana kiumia igiri, bacoke. Na ni kwenda kuminvite inyu bonthe, muke mugikithie kuria Njiru, na mugakorwo mukwenda kwita kinya Tanganyika, mwi welcome. Na aria baina thina ya mirimo, mukwenda kungi consult, mugauka kuria Njiru nkamutethia na njira inyingi. Father, namba yaku ya mbere i 07? 0721 26 46 90. 90. Kando kwina muntu ugwitwa Pastor Hope Nairobi, arimbira chokera namba iu kairi. Pastor Hope, namba ya Father Riwa ni 0721 264690. 0 7 2 1 2 6 4 6 9 0. Kethira nukwenda kumutethia na njira imwe kana ingi, eta na mbere na gutethia twana tutu. Father, ninkwona kanya getu guturinga chenga, lakini your last words kiri viewers ba Weru TV. My last words ni kwamba tusiogope kufanya kazi ya kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Tondu turauga eti itu ni antu ba dini, gwitikia. Tuonie na mathithia jetu, ti kwaria. Uguo ni guciria antu bonthe, ni antu turathoma Biblia. Biblia ni kinya twikire thiini ya mathithia. Uguo ni kiria nkwenda kuuga ni gucokia ngatho kiri antu bonthe ba Meru niuntu wa wendo bwao kiri nie. Njikarite Meru, na antu ba Meru bamendete mono, ni nie ni ta umwe wao. Nuthuganagia gucoka Tanzania ntuku imwe? Ni ntigucoka Tanganyika, no ninga base yakwa narua ni aja Meru. Ni aja Meru. Tanganyika ni kwenda ku take advantage ya kwaka ka village niuntu wa holiday. No nie mucii jwakwa ni hau Njiru, na Ni bwega mono. Ibwega sana, Father. Thank you so much. Mwathani akurathime. Nawe akutharime. Ibwega sana. Ibwega sana, mutegeri Weru TV, gwona kanya na gututegera kiri mubango jwa Gikaro na Kaunti. Tukari na Father Francis Limoriwa, kuuma parish ya Ncheru, ni batiri utethetie ana babaingi, kwigua ena nkuruki ya ana magana, baria bena mirimo ya mikingo, na ni ana atethetie mono. Gwe ujukia kanya, umpandikire SMS kana wantegera, nkatho cia mwanya igucokere. Na kiri athikiria ba Weru FM, tucemanie ntuku ya ruju rukiri kwambiria thaa 1, kiri mubango jwa Chanchamuka. Ni mbite wa Karimi County, mwaro gutuma, rara bwega.